E prome pacus pa cuminsa impacta nos cu su coleccionnan va va voom ta Ladies Choice. Kere mi, cu un tras y otro, no ta importa si bo ke bisti flats of hilchi, awor ki ta ora pa shop. Moda, moda. Ladies Choice su coleccion mas nobo ta HOT. Sandalia plain ta center stage cerca e hende muher cu gusto clasico. Esun aki ta elegante cu su tas cu matching gesp metalico. Plataforma cora den suede? Aha, esey ta algo cu bo no ta mira hopi. Na Ladies Choice no solamente bo ta hañ'e, bo ta hañ'e leke tas cu ta pas perfectamente cune. E sandaaltje yen di piedra ta tuma un twist inesperá ku e mega stenchinan aki, ku ta un nice fit ku e tas aki, un di liña di Nicole Lee. E historia entre kuero bruin i jeans ta bai leu atras. E combo aki ta mustra eksaktamente kon abo tin ku hasiele ku style. E kolor salmou ta un kolor alegre. E tas ku su slippertje a keda fab Fab, riba e capri navy. Pa show-stopping shoes, wanta pasobra bo no tin cu sigui busca leu. Rocker chic cu studded clutch of hot pink and oh so vixen. Gusta flats? Esun aki tin style y ta facil pa combina cu imprenta exotico. Sapato grijs no ta facil pa haña. E model aki di Ladies Choice ta konta ku un hilchi chikito hasiendo un model ideal pa trabou. Top it off ku un fun bag et voilà! Tin poko sapato ku por ta simpel i alabes iresistibel. Esaki ta un di nan. Bai for work to play ku un tas. Fun di Nicole Lee. Ladies Choice tin sapato ku ta destaká pa nan uniqueness i tasnan ku ta prosedente di un stock enorme i variá. Otro fantástiko kombinashon di oro i preto, pero e biaha aki den hilchi t'esun aki. Mas killer shoes ku ta destaká den e kolekshon mas nobo ta e wedge ku cutouts, ku ta match ku e zigzag shape di e tas tambe. Krea bo mes un trend, tribi pa pone algu diferente na bo pianan i komplimentá bo look ku tasnan ku ta komplimentá i tin biaha asta kompetí ku bo sapatunan.